Contact à gauche. Hein? Je crois, ouais. Passe à gauche, on avance à droite. Ouais. Enfin, ils sont tous à gauche. Là. Cyril, on avance à droite. Vas-y, moi pour l'instant, je vais rester là. Ok. On arrive à avancer. Faut qu'on arrive à aller. Ok. Vas-y. Le sol. On les fait. Dans ta file. Où ça? C'est la côté. Grenade. C'est bon? Excuse. J'ai compris. Ok, prends. Il est parti. Ouais, attends, j'ai perdu le truc. On reprend le chemin qu'on a pris. Vas-y. Out. C'est bon, je suis là. Out. Au bout d'un quart d'heure. Willou. Et rentrons. Rentre celui-là, il y en a 2 à soigner. T'es prêt? 1, 2, 3, vas-y. Ouais, j'étais pas dedans. J'étais pas dans la pièce quand tu as balancé. C'est bon? Il est toujours? Hein? Quarante? Ouais. À gauche. Ok. Là, affiche, photo. Gauche, là. J'ai pas mon portable. C'est ton carnet? Si. C'est lanceur? Ouais. Ouais. 6, 2, 4, 8, 3, 7, c'est ça?
Tu peux essayer? Ok. Oh allez. Ah excuse, j'avais pas vu que tu t'en étais pris une. Il est pas juste là. Il est où? Je l'ai eu. Il a le bouclier. Je crois qu'elle t'a touché la main. Ouais. Excuse pour la tête. Attention. Tiens, tiens. Je recharge. Ok. Je prends à gauche. Yes. Ouais. Je peux pas. Je prends, vas-y. Il est où? Parti en avant. T'as vu cette tuerie là? Recharge.
Attention. Fais à droite. À droite, ouais, non, passe pas comme ça. Couverture. Il va n'importe où là. Couverture. C'est bon, c'est prêt. 2, 3, 6 à la fin. T'en as encore un devant, Wilson.